Di tazwara, weltma, ladan amezwaru, mi s-yesla umdan, iǧuz bac ad ikker seg yiḍes ma yella yeṭṭes, u ad yečč, ad isew. Tteddnen lecyax kra n ddqayeq qbel ladan wis sin. Di ddqayeq-agi, mbeɛd ladan amezwaru, iǧuz normal. D ayen iǧuzen, iṣeḥḥa Remḍan. Walakin mi nesla i ladan wis sin, amer d lebɣi, ma yeṭṭef bnadem ṭṭas gar ifassen-is neɣ lkas itess aman, isla kan Allahu Akbar, ad yeḥbes. Win yellan deg uqemmuc-is, lḥaǧa-nni, ad tt-id-iḍegger. Win yellan deg uqemmuc-is, ad t-id-iḍegger. Xaṭer yekcem weqt l-imsak. Dayen. Ṣaḥa. Yeɛni, ilaq ad nesɛu lwaraɛ, ilaq ad s-nefk lqima i txatemt-agi n Remḍan. Lidalik, yesla-yas kan bnadem, dayen. Xaṭer lukan ad teldi tewwurt-agi, yiwen yebda ccerba ad s-ikemmel, wayeḍ yebda ttmer ad as-ikemmel, wayeḍ yebda iɣi, wa d seksu. Ad d-yini qqiment-d kra n tɛeqqayin-agi ilaq ad tent-kemmleɣ. Xaṭi. Bnadem yesla Allahu Akbar, ad yeḥbes, yatawaqqaf, yumsik. Meɛna-yas madam tameṭṭut-agi tkemmel ttmer-nni, tfeẓẓ-it, tessebleɛ-it, in-as ad terr yiwen wass kan dayen. Mi yekfa waggur-agi n Remḍan, ad textir yiwen wass, wa teɣrem ass-is.